Suratul Anbiya, aya 43. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا أكرم الأكرمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وعملنا من الرياء ولساننا من الكذب وعيوننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽg Wẽnnaam ya bõn-naan sã fãa gil kɛpɩ soabã. Kota lame t'a pʋʋse la tɩlge la maan albarka n kõ nabiya mogl Mohamad alayhi salatu wassalam, yẽn ne a zak rãmba la sahabse la ned woo neda sẽn dɩk vʋʋna ne malgr n na n tɩg n tã dĩinã dolb raare. Wẽnna na n tõnd nin-bãmb dãmb pʋgẽ dãnde yaa bark pʋʋsgo ne soabã ned sẽn leb n paam taaba rũndã tẽne wa zaabre yaa shawala rasem 14 hijri wã yʋʋm 1943. Tɩ yaa d sẽn na n tõngr korenga sẽn ket yaa Mukhtasar Ibn Kasir. Kota Wẽnnaam t'a zĩnigd laafɩ la a yikd laafɩ wa d sã kot Wẽnnaam t'a reeg tũudmã d sẽn yalse ramadãna kii pʋgẽ, reeg d no-reebo, deeg d tarawiise, d naafɩl pʋʋsgo, d sẽn ra maanego la basd burkĩndi kiigã pʋgẽ. A leb n maan d segl sõngo n gudu n taas ramadan dãmb sẽn wa tɩ ne a tõoga la a yellmã. Dãnde ket yaa surat al-Anbiya pʋgẽ la d be yã, tɩ yaa wa d sẽn kelg d mabiiga sẽn zẽ korengã mosmosã wa yaa aya 43 zugu la d yikda, tɩ aya 43 yaa sẽn na n tõke nabiyaam dãmbã kɩsa wa sẽn wa sʋra wã meng yʋʋrã pʋga. Tɩ sʋra wã tigma nabiyaam dãmbã kɩsas namba kõbg toor-toore tallame wa tõke qissat nabiyullahi Ayub, a na n goma annabi Ayub yelle tɩ yaa aya a wãna pʋgẽ. Bala dãnd yaa aya a yiibu la a na n gome annabi Ayub yella wʋsgo n tall n tɩg n tõke ne Idrisa la Zulkifl namba. Dãn Ayub me la sẽn mi tɩ yaa nabiyaam ninga Wẽnnaam sẽn zarba ne yɛl ka tɛka t'a maan sugri n deege Wẽnnaam zarba wã n dɩk n kõ Wẽnnaam n tẽ yel-sõmdã pʋgẽ, tɩ Ayub yaa exemple, ya namuuza ze sugr wɛɛngẽ. Dãnd aya wa yikda ne Ayub qissa yẽla zẽk n naab yel yaa: wa Ayuba iz nada rabbahu anni massani الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Naam, dãnd zẽk n naaba sɩnga aya wa zugu tɩ b tẽega Ayub yelle, wa Ayuba tɩ yaa sẽn loog poorẽ wẽnd sẽn yet tɩ b tẽeg nabiyaam dãmbã yelle n leb n tãka wame ket yaa boto: wazkur Ayuba, tẽege n togs annabi Ayub qissa wã mumin dãmba tɩ b bãng Ayub me sẽn zĩndi yel ning sẽn paama a vɩɩmã pʋgẽ. Iz nada rabbahu, wakat ninga Ayub sẽn wa n boola soabã, tɩ Ayub yellame wa zĩsã tãabo sʋʋra rãmba a tãab pʋgẽ, alqur'ana pʋgẽ, tɩ a boola a soabã n na n kosa yetɩ: anni massaniya dur, yaa fom soaba, naong n paam maam, kɩɩlem n paam maam sẽn yaa maaga Wẽnnaam sẽn loba na n maana ibtila, wa anta arhamu rahimin, fo Wẽnnaam me la yɔlsdbã fãa gill kɛp yɔlsda. Dãnd Ibnu Kasir na wa welsame wĩndgi Ayub Wẽnnaam sẽn zarba ne bũmb ninga la zarbgã sã n zĩnd ne Ayuba a yʋʋm sõore. La sãn deng tɩ Ibnu Kasir nan pa wels ye, yaa tɩ tafsir moẽmbã yeelame tɩ Ayub yaa annabi Ibrahim yagenga, tɩ yaa Bani Israil nabiyaamã, yaa a Yakub penna la Ayuba, tɩ b yetɩ Ishaq talla kamba yiibu. Ishaq kamba yiiba yembr la Yakuba yiiba yembre la Ayub saamba, tɩ annabi Ibrahim me la abul anbiya wa gaf rãmbã fãa yel-kɛpɩ sẽn togsde, tɩ alqur'an me pʋda la woto ne sẽn mik tɩ Ishaka yẽ penda tallame tɩ kell yaa nabiyaam dãmb gilli, yaa Bani Israil nabiyaam dãmba. La biiga ya wã yaa Ismaɩla. Nabiyaam dãmb wʋsg pa yi yẽ nengẽ, bal moẽm sã n na wĩndgame tɩ nabiyaam dãmb pa yi Ismaɩl pennẽ wã sãn pa annabi Mohamad alayhi salatu wasalam, yẽ yag n saa wʋsgã fãa ayo pa yɩ nabiyaam dãmb ye. Sẽn wa n na n tɩg n yi yaa nabiyaam Mohamad alayhi salatu wasalam. N so tɩ yahud dãmba maan sũ-kiir mosã maana wãn tɩ yaa tõnd pennẽ wala nabiyaam dãmbã wa yita tɩ wa tɩg n zʋʋge n yɩ Ismaɩl neng rẽ me nabiyaam baasdga tõnd sẽn dag n gũuda saba. Dãn Ayuba yẽ yaa Yakube penna la yẽ sõndg yẽ na n tɩg n tõke. Ayub me Wẽnd loka la neemã kõbg toor-toore. Bala Ibnu Kasir ka na n wa ne kɩsa wa zĩ-kãngã ye yeelame tɩ Wẽnd loka la neemã kõbg toor-toore, arzɛka, kamba, neemã wã kõbg toor-toor fãa Wẽnnaam loka Ayuube, tɩ neemã wã zug mosã la Wẽnnaam na n zarb Ayuba n ges ne zarb kõbg toor-toore, tɩ neemã ning Wẽnnaam sẽn dag n kõ wã yaa arzɛka, yẽ loogame, tɩ kambã Wẽnnaam sẽn dag n kõ wã bãmb loogame. Kambã kam sõor sẽn na maan 14 fãa kiime, pagb la rapa. Tɩ Wẽnnaam zarba a laafɩ wã moasã n deeg a laafɩ wã n basa n lob a yĩng bãaga, bal n zarba ne a pẽt n taasã t'a tũud n taasã. Bal zãma wã ned baa sẽn dat n leb n pẽneg Ayub ka be baaga keelem tɩ mikame tɩ Israɛl la dãmb wa Ayub maaga zugu. Sãn la goma yeel tɩ Ayuba a yĩngã wa zãn-zũi wa n yit beene la Wẽmba yika gom-kãngã yeel tɩ yaa Wẽnnaam nabiyaama. Wẽnd gũu nabiyaam dãmbã bata sãn na n zarb lame, a ka zarbdb n tɩg n tãag nen-kãnga ye. Dãn Ayuba baaga sẽn keng n tɩg n ta zĩig ning nebã fãa zoeeme n basa, sãn ka a tũud n taasã yiibu, bãmb me wa n zoeeme n basa. Bala bãmb me wa ne goama tɩ yaa tẽ-yooko Ayub zugu ne b wã yeel tɩ ayo, Ayub maaga yella sẽn yaa woto wa tɩ Wẽnnaam pa wat ne tɩɩm n na n tɩp Ayub maagã. Yaa sẽn mik tɩ Ayub meng tʋma zunub tʋʋm Wẽnnaam sẽn pa rat n yaafa la a sẽn zarba woto wã tɩ yella nams Ayuba. Almuhim, neb a yiibã me lakame n bas Ayuba n kell paga yen tã n be ne n sõgenda n kõta rɩɩbo. Bal yẽ mengã wa n zãad Ayub moasã tɩ yẽ me sẽn wa n tara fãa wa n saame wa tɩg n tãag b sẽn sɩf n wilg tɩ pagã a koosa a tɩɩda fãa n tʋm nebã zagsẽ tɩ nebã me ka rat n wa reega n dɩka tʋʋma ne sẽn mik tɩ b wa n yɛɛsdame. Ayub na n wa lʋka maagã n long pagã tɩ pagã me tall maagã n vʋʋg wa kõ bãmba tɩ pa leb n kõt pagã tʋʋm ye, tɩ pagã a na n wõrsa zoobdã n na n koose bũ-ningã na paam dɩɩb wa kõ Ayuba. Ayub me yaa la n paama kiba tɩ pagã ka leb n paam tʋʋm nebã zagsẽ. La sẽn wa n wa ne rɩɩbã n wa kõ moasã wã, yẽ yẽ rɩ-kãnga yɛ. Ayub soka fo yẽ ligda yɛ n paam dɩɩbã woto wa kõ maam. Pagã a pa na n yag zĩre, a laka a zugã. Ayub sẽn gesa mikame tɩ zugã põngame, wõrsame, zoobda ka le be be. Gema yiib ninga sẽn dag n siga, bãmb pa le be. Wakat kãnga tɩ Ayub sũur sãame ne paga n tɩg n taas alhaala zĩig ning n seka na n wõrsa a zoobdo n na n bao rɩɩb n wa kõ yẽ. Yẽnd moasã la moem sãnda yeel tɩ doaaga yeelg sabab yaa zĩ-kãngã. Yẽnd moasã la Ayub yeel yaa: "Rabbi inni massani ad-dur wa anta arhamu rrahimin." M soaba Wẽnnaam, nong paama maam, fo Wẽnnaam la yɔlsdbã fãa yɩ kep yɔlsda. Tɩ yaa soeesgã sẽn soees Wẽnnaam, bala a doaaga ka vẽeneg yetɩ m soaba Wẽnnaam tɩp n maagã n kõm ye, ayo. Bala Ayub pa tol n zẽka nuu yetɩ yaa fo m soaba Wẽnnaam n kotame tɩ f kõm laafɩ. A taa tɩ pagã me wa tɩg n pẽgda a yetɩ kos Wẽnnaam yaa t'a yaa n kõs laafɩ wã. Tɩ Ayub yetɩ ayo, a tõnd sẽn zĩnd neemã wã pʋgã a yʋʋm yaa ka tɛka. Wẽnnaam sãn zarb tõnd yʋʋmã wãna pʋgẽ bat tɩ fo yãga n dat tɩ tõnd kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tek alhaala la yaa la zĩnda neemã pʋgẽ. Dãn pagã sẽn wa n seka na n wõrsa a zoobdã n koose n bao rɩɩb n wa kõ wã, zĩ-kãng la moem sãnda yet tɩ yaa zĩ-kãnga la a maan wãna la a kos yã yetɩ: "Inni massani ad-dur wa anta arhamu rrahimin." Tɩ sabab nuzul dãmb ka tɛk waame la mikame tɩ hadis nambã wʋsgã fãa a tara tõk ne israiliyat. Sãnda me togsda la woto, pa yagsda, pa kõta sɩda, wallahu alam. Dãn Ayub kosa a soaba woto: "Fastajabna lahu." Yẽn la tõog la b yeel yã tɩ ayo, tõnd Wẽnnaam reega Ayub kosgã, d saka moosgã: "Fakashafna ma bihi min dur." Na n lak n bas Ayub moasã bũmb ning sẽn da be ne sẽn yaa bãaga, tɩ a fãa yil kɛpɩ yaa fa sababiya tɩ rẽ tɩ Ayub kosgã ne Wẽnnaam deega kosgã wakat pa yɩ woke. Sãn kosa bala yetɩ: "Rabbi inni massani ad-dur wa anta arhamu rrahimin." Pa kaoos la Wẽnnaam maan wãna, Wẽnnaam sõa Ayub maaga yɩ nin-kãmsg pʋgẽ. Bala Ibnu Kasir meng na n wilgame Ayub pagã sẽn sõgna bɩ a talla lame n kẽnga a we-kɛɛng zĩigẽ n bas Ayub be la a lebg n kẽng zĩig ninga. Yẽ yiiba ne a lebgrã fãa gil kɛpɩ mikame tɩ Ayub maaga sõogame: "Fastajabna lahu." Zĩig pʋgẽ wã tõnd Wẽnnaam deega Ayub kosgã: "Fakashafna ma bihi min dur." N lak n basa bũmb ning sẽn da be ne sẽn yaa bãaga. Pagã lebg n wa kẽeme mik tɩ Ayub. Zĩime bal a mikame tɩ ra-sãng n zĩ zĩig ninga yẽ sẽn basa sɩda t'a sokd ra-sãnga yãmb pa yẽ Wẽnnaam nabiyaamã Wẽnd sẽn zagr basaba yãmb pa yẽ ka neda yetɩ ayo yẽ pa yẽ a ka ye bal a yeelame tɩ ad yaa maam la bõe yaa maam la a yʋʋba tɩ pagã yetɩ aye fo la a yʋʋba mam basam sɩda ka Wẽnnaam nabiyaam Wẽnd sẽn zagr basaba basa ka la m kẽng n na n tɩ malgem m yella m lebg n wa la yetɩ ayo yaa maam bal la fo sɩda pagã yetɩ fo rat n laa maam kae fo ka a yʋʋba la mam sẽn get fo ma fo wẽnda lame la mim tɩ ka fo ye bala Wẽnd yeelame tɩ fastajabna lahu doaagã reegr yɩ zĩig pʋgẽ fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum yẽn la tõog la b yeel sã n le pʋglgame n kõ a yʋʋba atainahu ahlahu a zakarẽmba Wẽnd sẽn dag n deega kambã kam sõor sẽn na maan piila a naase tɩ fãa gill kɛpɩ Wẽnd deega b yẽ wã pagb la raopa tɩ Wẽnd na n lebse kambã n kõ a yʋʋba wa mislahum ma'ahum la neemã sẽn wẽnd woto buud bilf la Wẽnnaam kõ a yʋʋba tɩ moẽmã yõsa taab zĩ-kãnga wa Ibnu Kasir sẽn na wa welse atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum wã yalla sɩd yaa kamba la Wẽnnaam vʋʋyã n kõ a yʋʋb bɩ bɛɛlem n loka la rogem kam sõor sẽn ya wa kam ninsbã sẽn dag n deng taoorã bala Wẽnd goma ne Ayub yetɩ fo kamba tõnd deegb lame tɩ b be arzãna ratame tɩ lebg n wa ne bɩ d maan wãna tɩ Ayub yetɩ ayo basb arzãna la a led sẽn kõ maam sõmblem sẽn yɩ dẽnda tɩ Wẽnnaam na n leds kambã n kõ a yʋʋba la Wẽnd sẽn maan woto wã fãa yel kɛp yaa bõe rahmatan min indina yaa yolsgo n yɩ tõnd Wẽnnaam nengẽ bala Ayub yeelame tɩ wa anta arhamu rahimin fo la yolsdbã fãa yel kɛpɩ yolsda tɩ Wẽnnaam na n sɩd yols a yʋʋba la yetɩ rahmatan min indina yaa yolsgo n yɩ tõnd Wẽnnaam nengẽ wa zikra lil abidin na n leb n yɩ tẽegre n kõ wẽn tũudba neb ninsba n yaa wẽn tũudba bãmb me bãng tɩ ba tɩ fo sẽn yɛs to-to ne Wẽnnaamã tʋʋdem zarb n gɛsgã yẽ yaa bũmb ninga sẽn yaa Wẽnnaam sũnna sunnatullah t'a zarbda yemsã a ka na n bake zarbd yemsã hal y na n tɩg n gũ dũni yikre dãnd a yʋʋb yella wa aya bãmba biibã pʋgã woto tɩ Ibnu Kasir Wẽnnaam yʋlsg bɩ a yĩnga na n wels aya yiibã n sɩng sarsa wa yetɩ yaskuru taala an Ayuba alayhi salam ma kana asabahu min albala'i fi malihi wa waladihi wa jasadihi wa dhalika annahu kana lahu min الدواب والأنعام والحرث شيء كثير وأولاد كثيرة ومنازل مرضية فابتلي في ذلك كله وذهب عن آخره. ابن كثير آيات زكان نابا تيغ من تقصد زكانها أيوب عليه السلام يلا ما كان أصابه من البلاء بمن هندعيم بام أيوب عليه السلام هي بلو balo ninga sẽn paam Ayuba la Wẽnnaam sẽn togsd zĩ-kãngã wã aya bãmba biibã pʋgẽ aywa tɩ bolgã paama bõe fi malihi a arzɛkã la bolgã paam yã zɛk ning Wẽnd sẽn dag n kõ wã a fãa gil kɛpɩ loogame wa waladihi bolgã me leb n paama a kambã tɩ kambã Wẽnnaam sẽn dag n loka kom-dibli la kom-pugli fãa maana kaalem wa jasadihi wa bolgã sẽn leb n taa meng yĩnga laafɩ wã tɩ wãn loba yĩng baaga tɩ Ayub be bollg bãmba pʋga kam kai arzɛk kai fo mengã n leb n lʋɩ bãag pʋgẽ arzɛkã sãn da loog n tɩ maaga be be tɩ kamba be be tɩ n yeelame tɩ yaa nin yugsg ne kamba wã la Wẽnd looga ne a fãa gilli wa dhalika annahu kana lahu min addawabi wal an'ami wal harsi shay'un kasir tɩ yẽ me yaa sẽn miki tɩ Wẽnda loka Ayub arzɛka sã n yaa rũmsi ya bõn-yãnemse ya wa rũm-bõonse aya la yʋgma la niisi ya neemã rũmsã kõbg toor-toore Wẽnnaam da kõ Ayuba walhars a ra tara pʋtme. Yaa zagd yẽ namba a yʋʋb ra tara lame hal tɩ sãn na yeel tɩ zĩig ka be sẽn yaa zĩ-bʋgsgo, sẽn yaa rɩ n tɩk zĩiga, bɩ tẽngã b sẽn mi tɩ yaa tẽng sẽn n tar pʋt rãndame tɩ a yʋʋb tara zĩibe. Zĩig ka be rãndame t'a tara parcelle bɩ Wẽnnaam sẽn yalga rɩt la keelem. Aywa, tɩ yẽ me yaa bõe? Shay'un kasirun, yaa pʋt sẽn yaa wʋsgo, yaa neemã rũms sẽn yaa wʋsgo, yaa arzɛka tɛka. Wa awladun kasiratun, wa Wẽnd sẽn leb n loka bõe? Kam wʋsgo. Wa manazila mardiya, la sik zĩisi sẽn yaa a yoob zagse, sẽn yaa yard zĩisi, bɩ maana yaa neemã zĩiga, yaa zak ninga bɩ sẽn yaa sik zĩig ning la fo ta yã mikdame tɩ ayo sɩd yaa neemã zĩiga, tɩ fãa yaa a yoob arzɛka. Fabtuliya fi zalika, tɩ Wẽnnaam na n zarba bãmba fãa yikɛpɩ pʋgẽ, fi zalika kullihi, b gill fãa bolga taama. Wa zahaba an akhirihi, dãn sẽn togsã fãa loogame neemã wã gill baa yembr ka pa ye. La war mosã yetɩ hada zahaba an akhirihi, bɩ maana hal n tɩg n tãa yaool n bũmb baa ye ka pa ye, bũmb sẽn tẽ n kẽ n dɩk ka be ayo sẽn na maan ka ye, fãa gill kɛpɩ loogame. Kamba gill loogame, pʋtã gill loogame, arzɛka gilli, neemã rũmsã fãa loogame baa yembre tɩ laafɩ wame yẽ me la sẽn sat n dabda. Aywa, وقد روي أنه مكث في البلاء مدة طويلة 18 سنة، فرفضه القريب والبعيد إلا رجلين من إخوانه كان من أخص إخوانه له، كان يغدوان إليه ويروحان، فقال أحدهما لصاحبه: تعلم والله لقد أذنب أيوب ذنبا ما أذنبه أحد من العالمين. فقال له صاحبه: وما ذاك؟ قال: منذ 18 سنة لم يرحمه الله فيكشف ما به، فلما راح إليه لم يصبر الرجل حتى ذكر ذلك له. هذا ابن كثير يلمه تي رواية و تغصوا أنه مكث في البلاء مدة طويلة، ونيتي أيوب زرع وقوين وقت وكو 18 سنة يوم بيلاني تي أيوب بما غبوا. أيوة، فرفضه القريب والبعيد، دان أبيت la da n zãra fãa lakame n bas Ayuba fãa zoe n sẽegame. Neemã wã sãn bee zãma wã me bee mo arzɛka sãn dag n be wã wa yaa zãma sab bala tɩ bee sẽn vẽege ayo mikdame tɩ nebã yaa sigb bala, tɩ sãn da yaa sẽn wat fo malg b yɛla, sãn da yaa sẽn wat tɩ yaa tʋmd n taare bala arzɛka sẽn yalgdã fo me tʋmda ne neb wa tʋmd n taas sigdame, neb me watame n dat fo malg b yɛla. La bolgã sã n wa sigi bɩ bãng n sɛ tɩ waoongã na n lebga bilf-bilfu hal y wa tɩg n sa tɩ pa gom sẽn na n ya bãaga, sã n ya bãag n sa bãagã be tɩ gẽem noom yaa a sɩngrã wã, sã n wa kaoos n sɛ nebã pa leb n gom fo goamba n yõk n yẽ sẽb yẽ ka lebe wã. Dãn bãagã sẽn sɩngã nebã na wat n geta fo n kaagd fo, la sã wa mikame tɩ wogendame n sa na n mikame tɩ lebgda yembre hata tɩ wa lebge kibar sokre wat n yaa woto tɩ yaa sẽn kẽ roogã kaoosame, yaa ãdem-biig meng tabiyo la woto, Wẽnd mengã n maan tɩ ãdem-biig yaa woto. Dãn Ayub zĩnda wakat woko bãagã pʋgẽ yʋʋm 14, farafadahu lqarib walbaid, tɩ sẽn dag n pẽ tõdgã zoe-zãaga tɩ pa gom neb ninsbã sẽn dag n zãra bãa rao pẽdsa la tũud-n-taasã fãa kɛpɩ loogame, illa rajulaini min ikhwanihi, tɩ rãnda a mabiisã yiibu sẽn yaa rapa, kana min akhassi ikhwanihi lahu, bãmb me n dag n yaa tũud-n-taase, tũud-n-ta tũusdsi la nin-bãmba b yiiba a zoa pẽdse. Aywa, kana yagduwani ilayhi wa yaruhan, bãmb me sãn da yik yibeoogo b wata Ayub nengẽ wa zĩ ne sõs ne Ayuba yugsa nenga zaabr n le wa gesa gãase zĩnd ne sõs ne yugsa nenga yaa woto la bãmb me ra maanda. Faqala ahaduhuma li sahibihi, La raara ye tʋʋd-n-taasã yiibã a yembr wa n yeela a tõodengã b sẽn dɩk sor n wat a yoob nengẽ ta'lamu wallahi tɩ yẽ wẽnd ne wẽnde tɩ fo miime lakad aznaba Ayub zanban tɩ sella hakɩka yẽ sẽn geta Ayub tʋma zunub tʋʋmde zunub ninga ma aznabahu ahadun min alalamin ned baa yembr n pa tol n tʋma zunubã buud la Ayub sẽn tʋma yẽ pa tãgsda tɩ Ayub sẽn bee Wẽnnaam beegã ninga bõn-naansã pʋga ned zoe n tʋma Ayub zunubã buude f gom ne taaba aywa nin-yãngã sẽn yella woto naam. Faqala lahu sahibuhu la yembrã na n soke goam na n yeele wa ma zak la yaa bʋ zunub tʋʋm la fo yẽta Ayub tʋmame qal la leok yã munzu 18 sana lam yarhamhu llahu fayakshifu ma bihi fo me ges yʋʋm 14 n tõre tɩ Wẽnnaam pa yaa n yols a yʋʋb n lak musɩɩbã la baaga n basa yʋʋm 14. Falamma raha ilayhi dãnda sẽn leok woto a yembrã pa leoke ya wa yẽ me sũurã sãamame ne yã wa gomdã dãnd b sã n ta Ayub nengẽ tɩ yaa zaabr kẽnd raha ne sẽn yeel poorẽ yagduwani wa yaruhani tɩ guduwa yẽ yaa yibeoogo rawaha yẽ yaa zaabre. Falamma raha ilayhi dãnda b sã n ta Ayub nengẽ ne zaabre lam yasbir arrajul ne ninga yembrã sẽn gom ne a soabã a pa tõog n na n gãd gomda a nengẽ a pa tõog n na n maan sugri bas gomda tɩ pa ne a ye hatta zakara zalika lahu t'a kell n tẽega gomda n togs Ayuba yã wa sẽn togse sorẽ wã bũmb ninga. Faqala Ayub alayhi salam dãn Ayub me na n leokame n yeele ma adri ma taqulu غير أن الله عز وجل يعلم أني كنت أمر على الرجلين يتنازعان فيذكران الله فأرجع إلى بيتي فأكفر عنهما كراهية أن يذكر الله إلا في حق. أيتي يمهم قوم ينينغا والله يبتر بوم كباري وين يمه تحتي بيغا وين n seka na wa tɩg n ta Wẽnnaam zarb yẽnda yʋʋm 14 tõ tɩ yaa yẽ zunubã yĩnga Wẽnd zarb yẽ wã yẽ pa kɩɩsã yẽ mim tɩ yaa Wẽnnaam zarba la sabab ninga yãmb sẽn tẽeg n togsdẽ wã yẽ pa tẽ tɩ Wẽnnaamã na n misg n yɩ wagle yẽ beega lame n tɩg n seka na n ninga yẽ musɩb kãngã pʋga yʋʋm 14 tõr yẽ zunubã yĩnga la yẽ sẽn mi yaa tɩ yẽ menga yẽ Ayuba yẽ tẽ n pʋɩʋg yẽ wakat ninga yẽ pʋɩʋda neb a yiib sẽn tak taaba yatanaza'an fayazkurani llaha neb sẽn tẽ maan wãna n zab taaba n tak taab tɩ b koeesa zẽkdẽ la ned fãa pʋta Wẽnnaam yoore n kõta meng bʋʋm tɩ neb a yiib sã wa tak taab tɩ ned fãa kõta meng bʋʋm n pʋt Wẽnnaam yoore wilgame tɩ yembr bal n be zĩrĩ zugu yiibã fãa ka tẽ n be sede tɩ yõ sã n wẽnne tɩ yõ wẽnne tɩ fãa yikep yaal n pʋta Wẽnnaam yoor yel ning sẽn tak taabã zugu dãn yẽ yalsdame n ges neb a yiib woto sẽn zab taaba fa arjiu ila bayti tɩ yẽ sã n lebg n kuli yella lamsda yẽ fa ukaffiru anhuma tɩ yẽ na n kos yaafa bãmba b yiibã sẽn dag n tẽegd Wẽnnaam yelle tɩ nin-yɛngã yaal n be bõe zĩrĩ zuga karahiyatan an yazkura allaha illa fi haq tɩ fãa yikep yaa yɛɛsgo ne bãmba ra wa gom Wẽnnaam yelle n tẽegd Wẽnnaam yell be b wẽndame rãndame tɩ yaa ne hake dãn ned sẽn tar yã-beoogo ne a na gũusa meng woto tɩ ka yẽ menga ye neb a taab meng yell n na n deeg n pak yẽnda a na wa tʋma bõe tʋʋmd n seka Wẽnnaam na n loba la baaga yʋʋm 14 n tõre n ka lakd bolga n basa wa bãmb sã n tags yook ninga dãn neb a yiibã b sẽn gom woto me bãmb me na n zoe n sẽegame la b base Ayuba pa na n le wa ye bãmb me kell n loog woto n kell Ayub masã ne a zaka soaba tɩ yẽ sõgenda la sõngda sʋʋda la tall da n kẽngd we-kɛɛng zĩigẽ Ayub sẽn dat bũmb ning fãa yaa paga ka rẽ sẽn kell fãa baa yẽ sẽn dat n leb n wa Ayub nengẽ ka be hali tɩ b wa tɩg n naag pagã fãa yɩ tɩ p meng n yĩgsdẽ n ka ra tɩ a rɩk baaga wa longo be. Ibn Abbas Wẽnnaam yʋlsg bɩ a yĩnga a yeelame tɩ warada alayhi. Wa radda alayhi maluhu iyanan wa mislahum ma'ahum. قال وهب ابن منبه: أوحى الله إلى أيوب: قد رددت عليك أهلك ومالك ومثلهم معهم، فاغتسل بهذا الماء فإن فيه شفاؤك، وقرب عن صاحبتك قربانا واستغفر لهم فإنهم قد عصوني فيك. Dan wẽnna zẽka Ayub bolgã n basa wa sẽn tog sɩl wã ne Ayub sẽn kos Wẽnnaam tɩ: "Rabbi inni masani ad-durr wa anta arhamur rahimin." N sao Wẽnnaam, naong n paam maam, fo me la yoalsdbã fãa yel-kɛpɩ yoalsda. Tɩ yaa soeesgã sẽn soees Wẽnnaam, a pa yet tɩ bãag n paam maam, zabdb n tar maam tɩ mam zĩnda pʋgẽ yʋʋm 14. "Rabbi inni masani ad-durr wa anta arhamur rahimin." Dan yaa ne zogdo la Ayub kosa soabã tɩ Wẽnnaam na n deega doaaga. Dan wa aya to pʋgẽ zẽk n naab sẽn wilgi ning ninga Wẽnnaam sẽn tɩp Ayub baaga. Wala Wẽnd yeela Ayuba zĩig pʋgẽ: "Fastajabna lahu" wã yeela tɩ: "Urkud bi rijlika", rɩk f kargã n wẽ tẽngã tɩ ko nin na n pusgame. Hada aywa muqtasalun baridun wa sharab. Aywa, urkud bi rijlika, hada muqtasalun baridun wa sharab. Rɩk f noorã n wẽ tẽngã tɩ Ayub na n sẽn dɩka kargã n maan wãna n wẽ zĩig ninga sẽn da yɛsã bala tɩ Wẽnd kɩt tɩ ko-nin puk zĩ-kãngã. Wẽnd yetɩ haya yaa ko-maasg la woto yãk n so la sẽn yũ tɩ Ayub yãk koomã n so tɩ baa ning sẽn da be yĩngẽ wã yẽ looge la a yãk n yũ tɩ sẽn dag n be pʋgẽ wã me maan wãna yẽ me looge. Dãn yaa woto dãn yeelame tɩ bãaga ka pa yĩn wil Ayub yĩngẽ wã rãname tɩ bãaga taame be zĩig sãnda yetɩ Ayub meng kosa Wẽnnaam yetɩ: "M soaba Wẽnnaam, m kotame tɩ f kelle ne m võe yɩmba m yĩngẽ wã, m zelemda ne m sũ-bila tɩ m paam n soeesd fo Wẽnnaam." Tɩ yẽnd kelle tɩ Ayub soeesd Wẽnnaam ne rẽnda. Dãn Ayub sẽn yãk ko-maasgã n yũ la a so wã bãaga loogame. Wa radda alayhi maaluhu. Zĩig pʋgẽ Wẽnnaam le lebsa Ayub arzɛkã iyanan. Ibnu Abbas yeelame tɩ yaa bõe arzɛk ninga Wẽnd sẽn dag n kõ rẽenemã la Wẽnnaam le wa ne wa mislahum ma'ahum, la arzɛka buud bilgr yaa la Wẽnnaam leb n kõ Ayuba. Wa qala Wahab ibn Munabbah, tɩ Wahab ibn Munabbah yeele: awha Allahu ila Ayub, tɩ Wẽnnaam tʋma wasɩ tɩ wa Ayub nengẽ yetɩ: "Qad radadtu alayka ahlaka wa malak wa mislahum ma'ahum." Dan Wahab ibn Munabbah yeelame tɩ Wẽnd tʋmsa wasɩ tɩ wa Ayub nengẽ yetɩ sɩd la hakɩka m lebsame n kõ fooma Ayuba f zaka rãmba la arzɛkã tɩ ka tek rẽ bala bãmb buud bilg la Wẽnnaam paasa. Faqtasil bihada alma, bɩs so ne ko-kãnga, fa inna fihi shifa'uka, tɩ bala fo laafɩ wa be fo sẽn na yãk ko-kãngã n so. Wa qarrib an sahibatika qurbanan, la f bao rũng n kõ f pagã yĩnga qurbanan, wastaghfir lahum fa innahum qad asawni fika. Imma tɩ sahibatika wã yaa a pagã la maana sẽn yaa vẽeneg n tɩg n yɩɩd yaa bõe yaa zo-nambã yiib ninga sẽn maan wãna sẽn dag n loog n basa wã a zo-rãmb ninsbã sẽn dag n wat yiib la zaabre wa ne goam ninga sẽn n dat n taalg Ayub t'a tʋʋma bõe zũnuub tʋʋma. Wẽnd yetɩ sẽn na n kosa yaafã n kõ bãmba, wastaghfir lahum, kos bõe yaafã n kõ ba, fa innahum qad asawni fika, tɩ bala bãmba b kɩɩsa maam Wẽnnaam fo zugu neb sẽn wa ne goam f da ka sõm n yeele gom fo Ayub haki wɛɛngẽ. Aywa, wa an Abi Hurairata عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لما عافى الله أيوب أمطر عليه جرادا من ذهب فجعل يأخذ منه بيده ويجعله في ثوبه. قال فقيل له يا أيوب أما تشبع؟ قال ربي ومن يشبع من رحمتك. Dãnd Abi Hurayra tɩ Wẽnnaam ned bɩ yĩnga a reega hadis Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ tɩ wakat ninga Wẽnnaam sẽn wa n sõog Ayub baaga, lamma afa Allahu Ayuba, wakat ninga Wẽnnaam sẽn wa n sõoga baaga, amtara alayhi jaradan min zahabin, Wẽnd kɩtame tɩ na n ni Ayub zugu sũyã sẽn yaa sãnem sũyã, sãnem sũy n ni Ayub zugu, faja'ala ya'khudhu minhu biyadihi, tɩ sũ wa sẽn dʋʋdã Ayub wʋkda ne a nusu ne a nusã, wa yaj'aluhu fi sawbihi, wʋkd n ningda fuugẽ wã, kãandame n ningda fuugẽ wã. Aywa, qal dãn hadisa togsd yeelame, faqila lahu, tɩ b na n goma ne Ayub n yeel Ayub yaa: Ya Ayub, yaa fo Ayub, ama tashba, fo yaa n pa tẽgda, arzɛka pa sekd fo, Wẽnd la sẽn lebs fo arzɛk la pʋta bũmb fãa lebg n wa zĩigẽ tɩ yã wã le yaa sãnem n dʋgd fo zug tɩ fo wʋkdẽ tɩ pa sek fo tɩ f kool fuug n wʋkd n ningdẽ, ama tashba, fo pa tẽgd arzɛkã. Qaal, tɩ Ayub lek n yeele: Ya rabbi, ya fom soaba, wa man yashba'u min rahmatik, ãnna n na n tɩg fo Wẽnnaam yʋlsgã? Ned ka be n tẽgd fo Wẽnnaam yʋlsgã, yaa fo Wẽnnaam yʋlsg la woto bas tɩ m wʋk. Dãn woto fãa yaa sẽn dat n wilgi neema ninga Wẽnnaam sẽn lebs n kõ Ayuba a sugrã yĩnga. Wa qawluhu wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum. Dãn Ibn Kasir yeelame tɩ zakã naab koɛɛs n yeele tɩ bãmb Wẽnnaam lebg n kõ Ayuba a zaka rãmbã la a zaka rãmb buud bilgri sẽn wẽnd dẽnda la Wẽnnaam kõ Ayuba. Qad taqaddama an Ibni Abbas, tɩ renga taoore sẽn deng yɩ Ibnu Abbas nenga, Wẽnnaam yad bɩ a yĩnga, annahu qal, tɩ Ibnu Abbas yeelame, annahu qal naam raddu alayhi bi a'yunihim, tɩ Wẽnnaam lebsa Ayuba a kambã ahlahu wã, tɩ yaa kamb ninsba sẽn da be rẽenemã bal la Wẽnnaam le lebg n wa ne kambã mense la Wẽnnaam lebg n vʋʋge n kõ Ayuba. وقد زعم بعضهم أن اسم زوجته رحمة، ويقال ليا بنت يعقوب عليه السلام. وقال مجاهد: قيل له يا أيوب إن أهلك في الجنة، فإن شئت أتيناك بهم، وإن شئت تركناهم لك في الجنة وعودناك مثلهم. قال: لا، بل اتركهم في الجنة. فتركوا له في الجنة وعود مثلهم في الدنيا. نعم، دان Ibn Kasir yeelame tɩ sãnna yeelame tɩ Ayuba pagã yʋʋre la Rahma, wa yuqalu lahu Liya, tɩ sãnna yeta a yʋʋra la Liya, Liya ma Laya bintu Yaqub, ya Yaqub biiga alayhi salam. Dãnd wĩndame tɩ pagame yẽ me yaa nabiyaam biiga. Wa qala Mujahid, tɩ Mujahid yeele: qila lahu ya Ayub, tɩ b yeela Ayub yaa: inna ahlaka fi ljanna, fo zaka rãmba Wẽnnaam sẽn dag n deegbã b be arzãn mosã, fa in shi'ta atainaka bihim, la f sã n data d na lebg n wa ne bõe wa kõ fo, wa in shi'ta taraknahum laka fi ljanna, f sã n leb n dat me d basd b lame f yĩnga ayo tɩ b kell n pa arzãna wã, wa awadnaka mislahum, yaal n teke kamba buud bilgr n kõ fo, d na n kõs la kamba n da wa kam ninsba sẽn da be ne fooma kam piila naase pagb la raopa. Qaal, tɩ Ayub leok n yeele: la ayo, bal utrukhum fi ljanna, yaa fom soaba b kotame tɩ f basba arzãna pʋga, neb sẽn paam n kẽ arzãna sɛ basb be, fataraku lahu fi ljanna, tɩ b na n kell n bas kamba arzãna, wa uwida mislahum fi dunya, la b kõ kamba taaba n dũni zuka. Naam, dãn yaa yõs taab sẽn yɩ moyembã nengẽ ne sẽn yeel b tɩ yaa kamba mense la Wẽnd sẽn lebg n vʋʋg n kõ Ayuba, la sã yeel b tɩ ayo yaa kamba taab la Wẽnnaam kõ Ayuba, la ket n yaa wa kam ninsba sẽn da be ne rẽenem tɩ bãagã nan pa yõka wã. Wallahu alam. Rahmatan min indina. Naam, tɩ yela zẽk n na n koɛɛs yee tɩ yaa yʋlsg n yɩ tõnd Wẽnnaam nengẽ la tõnd sẽn tʋm ne Ayub woto wã, ay tɩ gomdã maana fa'alna bihi dhalika rahmatan min Allahi bihi, tɩ tõnd Wẽnnaam maana Ayub woto yaa tɩ yaa bõe. Yaa yolsg sẽn yɩ tõnd Wẽnnaam nengẽ ne a yʋʋba tɩ yã wã me yaa dalil n wilgdẽ tɩ Wẽnd zara fooma ka yeta pa nong fo wã. Ayo, Wẽnd zara fooma ka nong fo la a sẽn zarbd fooma ye, bal yaa yolsg ne fo la Wẽnnaam sẽn zarbd fooma. Tɩ nabiyama alayhi salatu wasalam yetɩ ashaddu lbalaa, ne nins bollg sẽn yɩɩda, al anbiya, yaa bõe? Yaa nabiyam dãmbã, tɩ bãmb loogr poorẽ Wẽnnaam nin-sõma wã n tar n dabda. Dãn Wẽnnaam sã n wa ka basa nabiyam dãmba zarb n gese, ãn masa la a na n bas n pa zarbe. Dãn Wẽnnaam zarb fooma yaa yʋlsg sẽn yɩ Wẽnnaam nengẽ. Wa zikra lilabidin, leb yaa tẽegre la waazu n kõ Wẽn tõodba. Ay, tɩ gomdã maan wa jaalnahu fi zalika qudwatan lialla yazunna ahla albalai annama faalna bihim zalika lihawanihim alayna. Tɩ gomdã maana tõona b maana woto Ayub zugu, tɩ Ayub na yɩ bõe? Qudwatan, a na yɩ tik sõngo, yɩ exemple n kõ sẽn kell fãa. Lialla yazunna ahla albalai, bo ning tɩ bollg rãmb da wa tẽeda annama faalna bihim, tɩ tõnd Wẽnnaam zarb b lame zalika ne bolg ning pʋg bãmb sẽn be wã lihawanihim alayna, ne tõnd Wẽnnaam sẽn tõe bãmb bal n zarbdẽ tɩ ya zaalem yĩngo. Ayo, tõnd Wẽnnaam sã n wa zarbba ratame tɩ bãmb mengã wẽnemd n ges poorẽ. Wẽnnaam nin-sõma, Wẽnnaam nabiyam dãmba, Wẽnnaam ka basb ye, Wẽnnaam zarb b lame. Dãn Ayub yɩta exemple n kõ ned woo ned Wẽnnaam sẽn wa n tɩg n zarbe bɩ fã wẽnem n ges Ayub, yaa Wẽnnaam nabiyama, Wẽnnaam noanga tɩ Wẽnnaam zarba, t'a Ayub yɩ bõe? Exemple n kõ fo. Ka Wẽnnaam tõe fo, ka fo yaa Wẽnnaam yamba, ka fo yaa Wẽnnaam bõn-naanega tɩ Wẽnnaam dat n zarb fo bal. Ayo, walyata'assaw bihi fi sabri, leb n maan tɩ Ayub na n yɩ exemple sugr pʋgẽ, tɩ ned woo ned sẽn wa n tɩg n lʋɩ keelem pʋgẽ, lɩ musib pʋgẽ, lɩ boallg pʋgẽ fãa, bɩ wẽnem na ges Ayub yellã n maan sugri. Fo naonga la fo baaga sẽn wa n tɩg n yɩ to-to fãa pa tẽ t'a Ayub baaga wã. Fo sã n yaa arzɛk sab tɩ arzɛka looga, Ayub yaa exemple n kõ fo. Ayub me paama arzɛk la tɩ Wẽnd wa kɩta fãa sao. Sã n yaa kam tɩ Wẽnd deeg kamba yaa, Ayub me paama kam kom-dibli la kom-pugli tɩ Wẽnd deeg kamba gilli, tɩ pa gom Wẽnnaam sẽn loba bãag t'a zĩnda pʋgẽ yʋʋm piig la a wãna yʋʋm 14 n tõre. Dãn fo sẽn wa n tɩg n yaa sab fãa tɩ fo sã n na n wẽnem na n ges Ayuba, a yɩta bõe? Qudwatan, a yɩta exemple n kõ fo ala maqduratillahi, tɩ tõnd maan sugri ne Wẽnnaam korga tõnd zugu. Korg ninga sẽn ka ta tõnd daaba yaa yɛla a yiiba la yaa sarra wa darra, tɩ yiibã fãa me ibtila a wata a zugu. Wẽnd zarbda ne neemã wã waa sẽn zarbde ne boalga la sũ-sãamsã. Wabtilaihi liibadihi bima yasha, tɩ Wẽnnaam zarbda a yemsã ne bũmb ninga sẽn dat. Walahu lhikmatu lbaligatu fi zalika, tɩ Wẽnd sẽn wa n tɩg n zarb fo ne bũmb ning fãa bɩ bãngsa tɩ yaa Wẽnnaam hikma n bɩ pʋgẽ la a sẽn zarba. Zem tɩ yaa neemã wala a zarb ne fo, bɩ yaa naonga la a zarb ne fo, bɩ bãngsa tɩ yaa Wẽnnaam hikma n bɩ pʋgẽ. Kot Wẽnnaam tɩ wẽnna maan segl sõngo. Aywa, dãnd aya wã na n longa willi aya 45 ne zɛk n na b koɛɛs yele wa Ismaila wa Idrisa wa Zalkifli kullun min alsabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min alsalihin. Naam, dãn aya wã na n goma Ismail la Idrisa la Zalkifl yelle. Yẽl la zẽk n la b yeele sã tẽege annabi Ismail yelle, la tẽ Idris yella, la tẽ Zalkifl yella, kullun min alsabirin, b gill fãa sẽn togs sɩ-loogã yaa ayo bãmba me yɩɩ sugr dãmba, b yɩ bõe? B yɩɩ sugr dãmba. Wa Ayub sẽn yɩ sugr soaba, bãmba me yɩɩ sugr dãmba. Ismaɩlã yẽ yella rẽngã wa surat Maryam pʋgẽ, Idrisa me boto, Zalkifla n yʋʋra n na n pʋte surat al-Anbiya pʋgẽ, tɩ Zalkifla moẽm sẽn na yeelame tɩ yaa Wẽnnaam nin-sõngo la goam sẽn wa n tɩg n malg n yɩɩda yaa t'a yaa Wẽnnaam nabiyaamã Zalkifl. Bala Wẽnnaam pʋda yʋʋra n naa nabiyaam dãmbã tɩ wĩndẽ kẽeme a naaga nabiyaam dãmbã pʋgẽ la Zalkifl yella pa wa alqur'ana wʋsgo wa nabiyaam dãmbã taaba wa sẽn da togs sɩ-looge nabiyaam dãmb sẽm na Wẽnnaam pʋda bɩ yo alqur'an wagl la pʋga la a pa gom b da'awa wa yel kibare ayo a pa togs b sẽn maan da'awa wa ning ninga a pa togsa b sẽn vɩɩm zĩig ninga a pa wã ne tafasil b zug ye pʋda bɩ ya woto bala nabiyam dãmb sãnda me Wẽnnaam wa ne goam wʋsg b zugu annabi Musa, annabi Ibrahim la zẽng sẽn ka bãmba b yiibã Wẽnd goma b yella bɩ tafasil la Zalkifle kɩssa n wa zugu ne hadis namba sẽn pa yɩɩd hadis namba yiibu la rẽ me moẽmba yalsa hadis namba yiibã zugu n wĩndgi sẽn malg a pʋgẽ la sẽn ka malg a pʋgẽ yẽ me sãn na yeelame tɩ yaa a yʋʋb biila Zalkifle moẽm sãnda kẽnga woto tɩ a yʋʋb biiga la Zalkifla t'a a zĩnda nabiyaam yʋʋr sẽn boond tɩ Alyasa yẽ wakatẽ tɩ Alyasa sẽn wa n neend tɩ yẽ me kũumã kolgame a baooda ned ninga sẽn na n yõd n ledsa t'a a tigs zãma wã yeel tɩ ãnna n na n yõd n leds yẽnda ne yɛla tãabo yẽ ratame tɩ ned ning sẽn na n ledsa yẽ wã yɛla tãab bɛɛsa b zugu a loeta noor wʋntoogo n yɛs yong ne naafɩla la a pa gẽede a yaa sugr soaba tɩ Zalkifl zẽka nugu n yet yẽnda tɩ Alyasa pa yeel tɩ baafɩ le basa vẽk n beooga t'a le soke yẽ rata ned sẽn n loet noor wʋntoogo tɩ yonga yɛsa ne naafɩla la a leb n yaa sugr soaba tɩ Zalkifl leb n zẽka nugu la a yeta ned baa sẽn pa zẽkda nug tɩ sãn ka fooma dãn fo n na n yõd n leds maam mam kaalem poore fo n na n leds maam nebã pʋgẽ n yõd n boode b pʋgẽ ne tẽed-tɛrga wa Alyasa sẽn dag n yɩ n bood b sʋk to-to wã bala yẽ me yɩɩ nabiyaamã dãn wĩndgame tɩ fo sãn ka sugr soaba fo ka tõe n zã zãma wã fo sãn leb n ka tar sugri fo ka tõe n yɩ boode bood me ka boode wakat ninga sẽn wat n gẽe dãn sɩf bãmba tigma a Zalkifl zugu yẽnd la b yeel tɩ b kell n pʋda la ne rẽnda ne yʋ-kãngã tɩ bala a rɩka kafaala a rɩka alkaoole t'a na n yõdame n zã nebã wa sẽn dɩk ne Alyasa to-to wã a na n yalsa ne no-loeebo la a yals ne naafɩl yongo la a leb n yɩ sugr soaba t'a sɩd yɩɩ woto me aywa dãn zĩ-kãngã la Wẽnd goma yelle n yet tɩ b tẽege bãmb me kɩssa wã n togse Ismaila la Idrisa la Zalkifle tɩ bala fãa gill kɛpɩ yɩɩ sugr dãmba wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin tõnd Wẽnnaam kẽesb la d yʋlsgã pʋgã d pilb la ned yʋlsgã bala b sõdb lame n na n bõe Wẽnnaam nin-sõma wã innahum min as-salihin bãmba b yɩɩme ya Wẽnnaam nin-sõma ya tũudba ya Wẽnnaam nabiyaam dãmba Ibn Kasir na n welsa aya bãmba biibã n sɩng yet wa amma Ismailu tɩ amma Ismail wa aya wa sɩngrã falmuradu bihi ibnu Ibrahim alkhalil alayhim assalam tɩ yaa Ibrahim ra-kõorã la Ismail yaa yẽnd yel bal la sẽn le kell n wa ka wa sẽn wa surat Mariam pʋgẽ wã yaa Ibrahim biiga ya Wẽnnaam zoa wã yẽnd la Ismaila wa qad taqaddama zikruhu fi surati Mariam tɩ la sɩd la hakɩka bãmb goma yella surat Mariam n sot pãnal bẽ wa ne a kɩssa wa zĩ-kãngẽ wa kada Idris tɩ yaa woto bal la Idris alayhi salam wa amma Zulkiflu tɩ amma taab soaba sẽn yaa Zulkifl moasã wã fa zahiru tɩ sẽn yaa vẽenega min asiyaqi sẽn yɩ gomdã gãnegrã pʋgẽ annahu ma kurina ma al anbiya illa wa huwa nabi pa naaga ned yʋʋ nabiyaam dãmba rãndame tɩ yẽ me yaa nabiyaamã Wẽnd sẽn dɩka yʋʋrã wa tɩg n naag zĩ-kãngã wa yaa nab tɩ woto yaa lebsgo ne neb ninsbã sẽn yet tɩ Zalkifl yaa bõe yaa Wẽnnaam nin-sõnga pa yɩ nabiyaamã wa qala akharun tɩ neb sãnda yeelame innama kana rajulan salihan tɩ Zalkifl yɩ bõe Wẽnnaam nin-sõng wa kana malikan adilan wa hakaman muqsitan leb yɩ naab sẽn yɩ tẽeg tɩrg soaba n yɩ bʋʋda sẽn yaa tẽeg tɩrg soaba wa tawaqafa Ibnu Jarir tɩ la Ibnu Jarir Tabari bãmb yalsame fi dhalika zĩ-kãngã. Ibn Jarir Tabari ya wa yaoolem gomda la bãmb gãd yã yee tɩ ka yɩ nabiyaamã tɩ yee Wẽnnaam nin-sõngo yaa t'a yɩ naab sẽn yɩ tẽed-tɛrga a leb n bʋʋ ne tẽed-tɛrga zãma wã sʋka. قال مجاهد، تي مجاهد يلم في قوله وذا الكفل، قال مجاهد يلم: رجل صالح غير نبي تكفل لبني قومه أن يكفيه أمر قومه ويقيمهم له ويقضي بينهم بالعدل، ففعل ذلك فسمي ذا الكفل. مجاهد يلم تي ذا الكفل هم بوركوا تي وين نين غير نبي لا كي نبي يامي، تكفل لبني قومه تا تقازوي نا أبودا أن يكفيه أمر قومه نيني نيغا هندك الكون نوا تانا سيد يالسامي ان سيك a zãma wã sek nebã ne yɛl ninga sẽn data yals ne pʋgẽ wã, wa yuqimahum lahu la a tẽ zãma wã tɩrga n kõ nin-kãngsã ned ninga sẽn dɩk alkaoor ne wã. Aywa, wa yaqdiya baynahum bil adli, t'a na n bʋʋ ne tẽeg tɩrga nebã pʋgẽ t'a sã n loogame n basɛ yẽ ne zãma wã. Fa faala zalik, t'a sɩd yalsa ne woto, fa summiya zal kifl, tɩ yaa yẽlame n pʋda tɩ zal kifla. Bala a rɩka alkaoor ne nin-kãngsã nebã zugu t'a na n sɩd yalsame ne tẽeg tɩrga yal sẽn ges zãma wã yelle wãn sak loogr poore la a bʋ ne tẽeg tɩrga wãn sak loogr poor zãma wã pʋgẽ tɩ b pʋda tɩ zal kifl. وقال ابن أبي حاتم، تي ابن أبي حاتم يلمه، عن كنانة ابن الأخنس، تي بمري غمنا يا كنانة ابن الأخنس، قال: سمعت الأشعري وهو يقول على هذا المنبر، تي بموما أشعري ها ندعم منبر كان زغن يل: ما كان ذو الكفل بنبي، تي ذو الكفل كي نبيامه، ولكن كان يعني في بني إسرائيل رجل صالح. Tɩ yẽ sẽn tõe n togsa Zulkifl yella bala yaa sãn mik tɩ Bani Israɛl pʋgẽ rao n zĩnd be, rajulan salihan, yaa Wẽnnaam nin-sõngo, yusalli kulla yawmin mi'ata salah, tɩ be sẽn me fãa a pʋʋsda rakaar koabga, pʋʋsg koabga la a pʋʋsda. Aywa, fatakaffala lahu Zulkifl min ba'dihi, tɩ Zulkifl dɩk alkaoola n yetɩ yẽ me na n yõdame n yals ne rẽnda pʋʋsg koabga. فكان يصلي كل يوم 100 صلاة، تي ندا كالم لوغر بوري ذو الكفل ميهني بوسو كبا بيه فيفا، فسمي ذا الكفل، تي ان يلم بودات ذا الكفل. دان يلا وامي ne hadis namba ya hadis t'a tõk ne israiliyati tɩ sẽn yɛɛ pʋgẽ yaa b sẽn yet'a rɩka alkaoor ne Alyasa, tɩ Alyasa sẽn loogã Zulkifl sɩd yalsame ne bʋʋdo zãma wã pʋgẽ wakat kãng mosã la soitan na n balla meng ne Zalkifli. Bala a yeelame t'a na n yõd n yɛsa ne no-leeb wĩntoogo naafɩl yongo la a pa na n gẽ a na n yɩ sugr soaba tɩ soitan na n balla meng mosã ne bala a moona paam Zalkifl n mo n konge n yiisa a kambã n yetɩ mo n tudg Zalkifle n mensa tɩ soitan moonsa kẽng n yetɩ aye tõnd pa tõe yã tõnd moa sẽn nama to-to n paama la tõnd ka tõe. Iblis meng yetɩ sã boto bɩ y basa ne maam kẽng n tɩg n balla meng ne Zalkifle yetɩ yaa nin-kẽema b sẽn wẽga saba fo yaa tẽeg tɛrg saba tɩ mam wat n tɩ fo bʋ mam yella n deega wẽgda n kõma. Tɩ Zalkifl yeela tɩ yel ka be sã n yaa boto rẽ me a waa ne wĩntoogo a sẽn wa ne wĩntoogã Zalkifl gõeemã wakato. Zalkifl yeela tɩ sã woto yel ka be kẽnge tɩ mam sã n wa yi m bʋʋda zĩigẽ bɩ sẽn wat m na bʋ fo ne sẽn zãma wat n soka n deeg f wẽgda n kõ fo. Tɩ Iblis yals n sõs ne Zalkifl n sõs ne hali t'a a gõeemã lɛɛra wa loogre. Zalkifl ka tõog n paam n na n vʋʋs kailula raar n kãnge a sẽn loogã. Zalkifl sẽn yeela t'a wa zĩig ninga la wakat ninga a ka wa rẽ vẽk n beoogã leb n wa kailula wakato wĩntoogo le wa t'a kogse tɩ Zalkifl pake la yetɩ yẽ le waame tɩ yẽ yals n bʋ n deega wẽgda n kõ la yetɩ mam pa yet fo wa bʋʋda zĩigẽ wakat kãnga la maana wãn fʋka la yetɩ mam nebã sã n maan tɩ mam wa fo bʋʋda zĩigẽ pa na n bas maame b bẽn ka na n sak n wa tɩ fo bʋme wo fo na n deema wẽgda n kõma. Leb yaa sẽn wa ne goam sẽn ka be hal tɩ leera wa tɩg n loog tɩ Zalkifl ka paama n vʋʋse. Neda yaa la n ka tar wakat n vʋʋsd rãnda lɛɛr kãng bala. A vʋʋsga lɛɛr sẽn loogã yiime leb n kẽnga bʋʋda zĩigẽ. Wĩntoog lʋyã leb n sɩnga a naafɩl dãmbã wa b sẽn sɩf to-to wã. Rasmã tãab saba Iblis le waame le wa t'a n kogse la rasmã tãabã zugã Zalkifl yeelame tɩ ra bas ned t'a kẽ ka sẽn yaasã fãa bɩ ra bas t'a kẽ tɩ nebã sɩd gare zaka noore. Nin-kẽemã sɩd waame n yetɩ yẽ waame n dat n yẽ bʋʋdã Zalkifl tɩ b yeta yo wẽra yeelame tɩ b ra bas tɩ ned kẽ rũndã la yetɩ yãmb pa mi maam n wa karen-biig tɩ n wa ka zaame yẽ yet mam wa la b yeta yo a yeelame tõnd da bas tɩ ned baa ye t'a kẽ rũndã ye. Bãmba la sẽn gɩda la Iblis yɛl sã yẽ võor bilfu sẽn tonde Sʋɩtaan me wẽnd me kõ la tõog t'a tẽ yẽ sẽn ka yĩng wa ãdem-biis sẽn yaa to-to wã a tẽ n dɩka image ninga sẽn dat la forme ninga sẽn dat fãa yɩ kɛpɩ t'a tũ võorã wã n kẽ pʋgẽ wã kẽ zakã pʋga n kogse tɩ Zalkifl yik a sẽn laka roogã noor mikame tɩ yaa nin-kẽema la tɩ rajulun mazlumun ned b sẽn wẽge t'a pʋgd fo n dat fo bʋ n deega hake n kõ tɩ fo yaa mam wa rũnname wa beoogo. Zalkifl yetɩ mam yaa la n yeela nebã tɩ b ra bas ned t'a kẽ fo maana wãna la yetɩ mam yaa la n tũ rag noorã wã kẽ. Zalkifl boond n be b rag noorã maana wãn tɩ yãmb bas neda t'a kẽ la m yeela yãmb tɩ ra bas ned t'a kẽ la b yetɩ tõnd ka basa t'a kẽ tõnd yeelame t'a ra kẽ tõnd ka me sẽn tũ zĩig ning n kẽ. Wakat kãngã Zalkifl bãngame tɩ yã wa yaa bõe Iblis la yetɩ anta Iblis la yetɩ ana Iblisun bala mam tʋmam m nebã tɩ b wa tɩ pa tõog fo tɩ mam meng wam toore date tɩ fo sũurã yik tɩ alkaoor ning fo sẽn dag n dɩkã yẽ ne yiki bala fo yem tɩ fo ka na n gẽ wã ãn maan dasma tãabã n ka gũsi ãn kẽng buudã zĩigẽ na n tõogem la ka na n tɩ bala fo sẽn ka gõe wã fo na n bʋʋ ne sũ-yikri bɩ yẽ meng sẽn leb n wa na n sãma gõeemã tɩ n goma goam ninga tɩ alkaoola yidge tɩ sugrã sa tɩ Zalkifl me yetɩ ayo mam bãnga fo sẽn yaa soaba m kõt gũudem n yɩ fo tɩ a be me ne wẽ dãn yɩ woto la kɩsa sẽn wa Zalkifl zugu t'a yella alqur'ani ka detaya yella ye alqur'an ka detaye Zalkifl yella an pa hadis dãmb sẽn wa la sẽn ta tõk ne israiliyate tɩ yẽ me ya wat sẽn togsã pa yẽ maanda riwaya woto pa sɩdgde pa yagsde wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn sagldo ne riwaya dãmbã sãnda sẽn ta tõk ne israiliyat dãnd n na n gãnda ka wa yiki aya 41 wã sẽn wa tɩ wãn sak loogr poore kota wẽnnaam tɩ wãna kõdo ne ning sẽn bɩ a pʋgẽ. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.